alangtum jongsi nelitum aphan alangtum ahok angho pen chekobirvek alam jongsi kali pu non aphi kachekrong thu pen alangtum nelitum aphan FIR, Tum Baidu aphan FIR pidet pute nelitum ta lason thakthak ke pini nangpilonglo. Lasi nelitum ta ansose alangtum aphan chesongpo, laso alam abang ke nelitum chesong ansose, nelitum ke phi chirui atum kalilo, labang ke nelitum ansose ame padethe pathepo. Lasi alangtum aphan aphoto ta renredet apot ma, achuki longledet apot ma, tovar suding pateroiredet apot ma. Lasonsi kar-i li putangte to, non abang ke lapu-an angdeng le klem nangji sitame nelitum kengkam chejordetji pu ansi nelitum ahin pen ning aklong pen alamsi kipu. Halabangso arlosopimar atum aphan penang an arat atum kipu abang ke, latum lapuson angdeng an police station kedamdet ke aphi karjat mo atum do pusi ajahak abang ke chethan isi labangso nanglitum pisi pilo. Komat abangphu si alanglitum aphan kerapdun lapuson? Labang ke nelitum non amat ke abangphu chinine dei, ahok alam. Labang ke komat abangphu tong kerapdun ne la nelitum chinine, sitame nelitum ahin pen akachini abang ke lake abangphu le chinine sitame dovek labang ke. Athe abang ke pinso mar amen klangdun-etlo ladak ke. Lapu apinso klang-etlo. Sitame pinso aphan ke rat athengno van longlelang. Rat athengno arje paklang longlelang. Amen ke son thakthak a-Robinson do-o tahai. Komane a-Dilip do-o tahai. Komane lapu pu do-o tahai. Seta komat a-Robinson ne, komat a-Dilip ne, komat ne, neli example si kipu dak. Lahenlo arje jo pu rat athengno vanpipedet apotsi alanglitum abang ke laso logot si pardon dunlo. Ansose itum amen klangpo mo, itum arje ta nangklangdet apotlo, mo pen neli pulo mati. Aphoto tar ang-edet apot. Tangte la amen keklang atum aphan kopilo nanglitum akangsai? Labang ke nelitum ke non alanglitum aphan than peme, hala pinso atum chokchedet setame pu jasemet arloso atum si chokche pusi nelitum jongdam mati. Lasi methangso arlo aphansi nelitum kachebojai. Methangso arlo aphansi kachepare. Apotsi arloso atum akechokche aning ke pachirui long setame ame thor thurong le putangte labang ke kachesong ansose ame dethepo nelitum along abang ke. Nelitum ke phi chirui atum kalilo labang ke. Lasi ning dukpik, ning jangjepik pini Karbi Anglong arat aphan lapu-an kapatherak Karbi animsopimar atum la-an an akivi. Komane amiya pu pudam nangkoklo, khei alam ta pavangdetlo. Komane amiya, komane bang akhei. Amen ke neli pudam et-elo ba, amen sungse lapen jati aphan kepinrem lapu kali, setame methang ajati pen akaprek aphan jongsi Karbi pomar atum klemdam thek pute netum amek angden klem moi, latum klem moi. Nelitum lam ethe ta pudunde. Lapu-an Karbi arat aphan chenek nangne. Karbi methang aso, methang a-ok, methang avi aphan lapu-an chenek nangne. Komane akurja aphan jongsi klemdet pute netum mek hini athengno setame nelitum chehokdunlang, rodunlang, dipdunlang. Non ke methang ahem asomar, methang a-ok avi aphansi lapuson kachenek abang ke lake nelitum ning dukpik, ning jangjepik. Apotsi laso kachesong abang ke nelitum ke chethe dotik abang ke phi chiruire. Tangte la amen keklangdun apinso atum aphan anta nanglitum photo abang paklang aphan nanglitum kachesik kachedangdun? Non ke lapusonsi nangkokpo, lapuson angdeng anta neli mo pen pulo mati, laso angdeng anta nelitum keklem nangji te klempo, penap pemasi nelitum klemdetji tan ongte. Non jongsi ingsamselang, laso larlin lone, erlin lone, serlin lone, lahai atum thurthelang. Non ta alangtum laso alo, alangtum lamhoi alo kepi apot, alangtum methangsi angho chekobirvek, ansi alangtum chekrongkrek kanghu hai oi klemlang. Pulote alangtum ko-an ame dethe ma nelitum ta lapu-an sose ame detheji. Lapen Karbi akhei atum ta labang ke keme keheno nanglitum ta Karbi Anglong arat atum ta nangthakdunra nelitum along vang-on. Penap ke nangliso, pini ke neliso, penap ke nangli penan, pini ke neli penan, penap ke nangli ingjir, pini ke neli ingjir. Lapusonsi nangplangbompo. Lapu alongsi abedunbom le putangte lapusi plangbompo. Apo Karbi arat an ilitum ahokpet dora, ilitum chepangthir lonang, labang nangklemdunnon, damnon pini nelitum organization, la nelitum hamphang asong le laso asai angdeng ke kedengchot nangji kali pusi nelitum Karbi Anglong arat aphanta choningri lapen labangso channel pen nelitum choningrisi birta palelo. Laso case along komatne arleng kethe mate la rat chari keja atum sitame labangso amen keklang rokji pu kamatha dokok mate laso kachephere kedokok ajoinesi lapuson alanglitum aphan case kepapi do lapuson ma? Lason nangneklo, athe a-osomar aphan ke nelitum thenglo choklo ahok dei, non ta Karbi Anglong arat aphan sitame nanglangnoi, nelitum seme dengdeji, sitame nelitum avi aphik pinchongche, nuku nopak nokek pen rungre, sitame akecheng ardeplo, achu ijeng jeng ni rot pungpungsi, social media video clip pen long sitame theklonglo, achu ke longle thaklo prelo, lapu-an angdeng ke lake Karbi ajutang alongsi, nelitum ke chokche Karbi atum lapu ke, la-an ke aron langno ong, a-ot langno ong pu ke patherak angthek si pi. Sitame Ladak pen alangtum aphan ingkrung ingchai ingsai det pen aphi sitame nelitum lam keme si thandun, nelitum abaideo ke lam keme si thandun. Muso atum hala ke nangmenchilo pule nangtum mathanon, ningve pen ke nangmahang chepathek thuminon. Apot nangtum aphan netum ining kejangji ateng te netum non amatsi nangtum aphan thana nangponsi nangbeng damruiji. Sitame nangtum hem damoi da, nangpi nangpo along damra, hako ateng amang chedo damoi, chethak damoi. Nangtum hala ke nangmenchilo, ningve pen ke nemahang kethek milo pura nangtum chemathanon, hem damnon da pusi bidai dun peme dak pen netum ta thek unlonglo, baideo si bidailo, la kadokave alam ke baideo si ningjelo, sitame nelitum kadokave rat athengno, halaso ahut social media atum ta dolo, rat atum ta dolo, public atum anta do-etsi nanglang-un prongsi netum lahai alam ke ahem arit thon-un vekve tema, voiphit sitame api apo aphan ta than birta palesi hem chedamnon da pu pen det alangtum hem chedam aning kachirui aning chiduksi chiru tekangset, alangtum suhi chemari tekangset, pini pen ke klemklelo, alangtum ateng amangsi netum ta dopo baideo, dothakpo, netum ta Karbi methang a-ok avi chinghonpo pu. La-an ningje tekangdet aning chiduk amekri klo prup det aphisi alangtum aningve pen ke nelitum kehonde ke lahelo, phone chikuri pangchenglelo, komane arleng kethe puta neli amen jong amde sita lason abisar si vangdetlo, komane kethek kere abang, alangtum along hakhi chobai kechodun abang, alangtum aphan kijuilin abang, laso apotsi latum si bidi sore kepidunsi lahai osomar chichi chacha atum aphan pini FIR alo, baideo aphan amen pen ladak case nangpidetlo. Lasi nelitum ke chinidam. Lasi lapu-an Karbi arat non anta methang kachepavirji aphan mathabomlang ma monit atum. La-an lapu tangte keme keheno nangbahak anon pini pen ke nelitum si akechok ren ma, hala kachoklem vek angho pen apok aling tai pen kaningje abangsi kechok ren ma. Alangtum jongsi choklem vekve te,